ta petite vie pépère. Tout se passe comme sur des roulettes, puis tout d'un coup, ça va de travers. Ça roule comme sur une boulette. Que ce soit la mort qui te rende visite, ou l'amour qui se barre trop vite, t'en as gros sur le cœur, oui mais faut voir aussi les bons côtés. Tu peux ressortir du placard tes fringues de quand t'étais ado, que t'écoutais Cure dans le noir en lisant Baudelaire et Rimbaud. Tu peux te vautrer devant ta télé comme un blaireau toute la journée, picoler et te remettre à fumer sans que ça te fasse culpabiliser. Tu peux te plaindre comme Calimero, dire que la vie c'est dégueulasse, pour une fois que tu peux en faire trop sans qu'il y ait personne qui te les casse. Puis c'est l'occasion idéale d'envoyer chier les emmerdeurs, ils osent pas trop le prendre mal, il faut pas bouder son malheur. Ah, ce que c'est bon le malheur. Ah, que c'est bon. Ah, ce que c'est bon le malheur. Ah, ce que c'est bon. Tes amis ramènent leurs fraises, savent pas quoi dire, sont mal à l'aise. Faut trouver une connerie à dire, ils ont plus que toi besoin de rire. Ils te parlent le sourire en berne et te disent, ces pauvres gens heureux, qu'ils aimeraient pouvoir partager ta peine. Tu vois, tu fais même des envieux. Toutes les filles rêvent d'être infirmières, pouvoir rester à ton chevet. Quand elles croisent ton regard de coquère, elles te trouvent beau comme Bill Murray. Puis ils veulent t'emmener en boîte pour que tu t'aères la tête, c'est cool quand tu vois tous ces cons qui s'éclatent. T'es trop content d'avoir les boules. Est-ce que c'est bon? Puis c'est dans ces moments-là que ça t'en envoie valser dans ta vie tout un paquet de trucs qui depuis trop longtemps te pompaient l'air. L'envie de révolte, ça vient rarement quand la vie est douce et pépère. On dit qu'on ne voit son bonheur qu'une fois qu'il a filé trop vite, au moins l'avantage du malheur. Quand il tombe dessus, t'en profites. Ah, ce que c'est bon le malheur. Ah, ce que c'est bon. Que c'est bon le malheur. Ah, est-ce que c'est bon?
Ce sont des images tout à fait exceptionnelles d'une planète inconnue se situant aux confins de notre système solaire que vient de nous faire parvenir la sonde spatiale Jessica 13 au terme d'un périple de plus de 3 ans. Les astronomes qui ont observé ces clichés ont été émerveillés de découvrir qu'à la surface de cette planète s'étendent des déserts et des glaciers mais aussi des océans et des forêts. Des océans et des forêts que traversent des axes autoroutiers reliant entre eux des centres urbains entourés de zones commerciales où des petits hommes verts vont remplir tous les dimanches leur caddie de produits fabriqués par de grandes marques internationales dont l'activité menace peu à peu l'équilibre écologique de la planète mais au sujet desquels les chefs d'État, dupés par des conseillers économiques ultralibéraux, se contentent de tenir à la télévision des discours de pure forme sur le développement durable entre deux pages de publicité pendant que les citoyens attendent le résultat du loto, jeu de hasard très en vogue dans lequel ils misent leurs allocations familiales tout en se plaignant de payer trop d'impôts. Il faut mesurer le caractère tout à fait exceptionnel de cette information, puisqu'elle permet enfin de répondre à cette question qui depuis toujours a taraudé l'humanité et nourri l'imagination des auteurs de science-fiction. Non, il n'existe pas d'autre forme de vie dans l'univers.